Fe nhw ydi Andrew James Davies ac rwy'n uwchddarlithydd yn yr Ysgol Addysg yn Prifysgol Aberystwyth. Dyn ni'n cynnig graddau israddedig yn y maes addysg, yn astudiaethau plentyndod, ac hefyd dyn ni'n cynnig ystod o raddau cyfyng lle gallwch chi gyfuno addysg gyda pwnc arall. Dyn ni hefyd yn cynnig cwrs ymarfer dysgu cynradd ac uwchradd sydd yn cwrs blwyddyn I hyd, felly ar ddiwedd eich gradd chi gallwch chi ymgeisio wedyn ar gyfer y cwrs ymarfer dysgu. Mae'r myfyrwyr yn gweud wrthyn ni bod nhw'n mwynhau astudio yn yr Ysgol Addysg. Maen nhw'n gweud bod nhw'n staff ni yn gyfeillgar, yn gefnogol ac yn wastad yn barod I helpu a threulio amser gyda nhw I esbonio rhywbeth os nad nhw'n deall. Fe gewch chi eich dysgu gan gyfuniad o darlithoedd a seminarau. Mae'n staff ni yn dylentog iawn wrth ddatblygu sesiynau dysgu sydd yn bachog a sy'n tanio'r dychymyg. Hefyd mae yna weithdai lle dyn ni'n gwahodd siaradwyr allanol mewn i'r adran, a hefyd mae yna gyfres cyflogadwyedd lle dyn ni'n gwahodd cyflogwyr lleol mewn i'r adran. A mae'r ein yn ddefnyddiol iawn I chi gael syniadau ynglyn â'ch cyrfau, helpu chi wneud eich meddwl ynglyn â beth ydych chi am wneud ar ôl graddio. Dyn ni'n cynnig ystod o fodiwlau o fewn yr Ysgol Addysg, modiwlau ynglyn â y blynyddoedd cynnar a sut mae plant yn dysgu, modiwlau ynglyn â dysgu trwy gyfrwng chwarae yn y blynyddoedd cynnar, angenion ar addysgol arbennig a cynhwysiant yn y maes addysg, hawliau plant, yn ogystal â modiwlau sydd yn fwy pwnc penodol, efallai pethau fel datblygiad mathemategol, llythrennedd a gwyddoniaeth. Mae sawl un o'n modiwlau ni yn cael ei darparu trwy gyfrwng y Gymraeg, ac fe gewch chi gymorth gan eich tiwtor personol trwy gyfrwng Gymraeg trwyddi draw hefyd. Mae yna fodiwlau gyda lleoliadau gwaith yn gysylltiedig yn nhw lle gewch chi gyfle I gymhwyso theori I ymarfer mewn gyd-destun ysgol neu rhyw gyd-destun proffesiynol arall. Hefyd, mae ganddyn ni gysylltiadau a phartneriaethau gyda prifysgolion mewn gwledydd eraill lle gewch chi gyfle os ydych chi'n dymuno profi bywyd rhywle arall. Fe glywch i'r iaith Gymraeg ar gampws ac yn y caffis ac ar y stryd yn y dre hefyd, ac mae yna gymdeithas a bywyd cymdeithasol Cymraeg bywiog iawn I gael yma. Ac mae'n myfyrwyr ni yn gweud wrthyn ni yw bod nhw'n hoff iawn o fyw yn y dre ac bod Aberystwyth yn lle sydd yn aros gyda nhw. Mae yna fwy o wybodaeth am yr Ysgol Addysg ar ein gwefan, neu gallwch chi gysylltu â ni trwy gyfryngau cymdeithasol, neu os oes unrhyw cwestiynau gyda chi, gewch chi ffonio'r adran a byddwn ni'n hapus iawn I siarad â chi.